Duniyar 10cán hótara jaáñs zínoré néki dekíle ducmon ókkolé hañfat cúru doré. 10 nombóror mazé éndila lerar hótara jaáñs óilde F-35 Lightning, F-35 filling iín éndila hótara de zínoré néki dekíle ducmon ókkolé hañfat cúru doré. F-35 lerar filling iín toiyar goré de Amerikar uggúa kumpani. É filling iín óilde stilor dizain, radar ókkolor mazé hom dahá za. E jaáñs gíne akácot zominor mazé becá-becí hótara goríyoré lerai gorí fare. 9 nombóror mazé éndila lerar hótara jaáñs óilde Sukhoi Su-57. Su-57 jaáñs iín óilde Raciyar hodún hótara jaáñs. Su-57 Raciyar jaáñs iín éndila hótara de ducmon ókkolé hoiyóddo nofaré aáizailói. E jaáñs iín éndila sole de hom cómor bútore boóut dure zaga ókkolor mazé zaigói fare. 8 nombóror mazé éndila lerar hótara jaáñs óilde Eurofighter Typhoon. E jaáñs gín óilde European Multiple Fighter Jet. E jaáñs gínoré banaiyé de Yurófor hoókkán dec miliyóre. E jaáñs iíne becá-becí hótara goríyoré akácor mazé zominor mazé lerai ókkol gorí fare. E jaáñs gín éndila hótara de ducmon ókkolor jaáñsor hótat bútore dóngco gorí feli fare. 7 nombóror mazé éndila lerar hótara jaáñs óilde Dassault Rafale. E jaáñs gín óilde Fransor Rafale. E jaáñs gín becá-becí ethékor mazé hótara. E jaáñs gíne naddhi naddhiyóre ducmon ókkolor uore ethék gorí fare becá-becí. 6 nombóror mazé éndila lerar hótara jaáñs óilde F-15 Eagle. E jaáñs iínoré 1976or mazé Amerikaye ahám hissá hísafe bani loiyé. E Amerikar F-15 Eagle e jaáñs iín loi becá-becí dure ethék gorí fare. 5 nombóror mazé éndila lerar hótara jaáñs óilde Chengdu J-20. Cinor J-20 filling iín óilde stilor. Cinor J-20 filling iín toiyar goijjé de Cinor Air Force ókkolólla bóliyoré. E filling iín stilor dizain de yíanolla bóliyoré radar ókkolóttu becá-becí basi fare. E Cinor fighter jet iín loiyoré meçir mazé akácor mazé becá-becí hótara goríyoré ethék gorí fare ducmon ókkolór loiyoré. 4 nombóror mazé éndila lerar hótara jaáñs óilde F-22 Raptor. E Amerikar fighter jet iín óilde sobse advance hodún jaáñs. E jaáñs iín óilde stilor dizainor. E Amerikar jaáñs iín yó becá-becí hótara goríyoré lerai ókkol gorí fare, ducmon ókkolór loi becá-becí ethék ókkol gorí fare. E jaáñs iín loiyoré kessú thaimor mazé ducmon ókkolóre nicána banai di fele. 3 nombóror mazé éndila lerar hótara jaáñs óilde Mikoyan MiG-35. E jaáñs gín óilde Raciyar multi role fighter jet. E jaáñs gín óilde duniyar hótara jaáñsor bútore cumar. E jaáñs gíne akácor mazé zebábe ethék gorí fare, zominor mazé yó zobordos ethék gorí fare. E jaáñs gín óilde fitibir 3 nombór hótara jaáñs. Etólla bóliyoré 3 nombór duniyar hótara jaáñs óilde iín. 2 nombóror mazé éndila lerar hótara jaáñs óilde F/A-18 Super Hornet. E jaáñs gín óilde duniyar 2 nombór hótara Amerikar jaáñs. E fighter jet iín akácor mazé lamba cómot dóriyoré uriyoré tái fare. E fighter jet iín becá-becí spidor sáñte, hótarar sáñte zuddó ókkol gorí fare. Etólla bóliyoré duniyar 2 nombór hótara jaáñs óilde iín. Duniyar mazé 1 nombór hótara jaáñs óilde Sukhoi Su-35 jaáñs. Raciyar Su-35 jaáñs iín óilde duniyar 1 nombór hótara jaáñs. E jaáñs gín óilde duniyar 1 nombór powerful jaáñs. E jet filling iín loiyoré hom thaimor bútore ducmon ókkolóre nissó nafot gorí di feli fare de éndila hodún jaáñs. E jaáñs gíne becá-becí spidor sáñte uldhiyóre becá-becí ducmon ókkolóre ethék gorí fare. Raciyar Su-35 jaáñs iínor mazé bebohár goré de átiyar gín maille motto ducmon ókkol nissó nafot ói zagói. Etólla bóliyoré Raciyar Su-35 jaáñs iín óilde fitibir 1 nombór hótara jaáñs. Etón foijjonto bídiyo goré saiyó de yíanolla bóli becá-becí cúkuriya. Bídiyo goré cíyar goitté, laik goitté ekdóm no búliba.